taking over the jungle. Hey. Yeah, we taking over the jungle. Bad by nature, the hot Mufasa. I'm the white collar, you just have to answer. All about bars, my nickname is Hansa. We took the jungle, now it's Mikasa. C4 bars, might just blow up in the liquor store. And I never miss what the fuck I'm needing Cupid for. Declaring war, making sure you get the panga ball. Info more, breaking laws, all this versus shut the door. We took the jungle, it's straight to the sea now. Blooded too great, everybody get the peace out. F1 flow, all you niggas take the Steve route. This is take over. These verses are from Passover. These verses are from Passover. We're taking over the jungle. Passover. Verses from Passover. We're taking over the jungle. Jungle. Yeah. We're taking over the jungle. Hey, what's up, Stirrenism, Mr. Nation, and Latoma players? Welcome to the NAFL Podcast Players Edition. We are coming at you live at the Block Laptronic Solutions. And if you want to use this podcasting studios, you can send your email at admin@laptronic. You can visit our website at admin@laptronicsol.co.za. Today in the studio we are joined by Ubayeni Utipa Manzmade usuka ngapha kwaNgwenya eXesi. Sinaye noJotela uJwaga usuka ngapha kwaKhulile eXesi. Sinaye no Pastor Thuthayo. Ilali zakho zipha ifama zakho mzini ifama ngapha kwaKhipkhip yeah akwazi kwaKhipkhip utanhle kanje benquma joke hayibo phi usukaphi qho iphi Khipkhip ngapha ngaze ngena uMama Nkhokho uthi Man Cook bada ugoduka imfundiso wami yabonakala goduka imfundiso hayi bonakala ngaba pastor baselokishini kunjani but masiqala baku hayi no kuyazameka buda yam fresh like an orange sour like a lemon yeah bodo klena go right mkhulu hey that's the grand food endacenga taya man akubikho uba right yabo but ke kuvuka ukutyhala ngesifuba kuzawulunga akonto right njani what do you mean utheni abantu awusithi ke kuzawulunga abanye bathi nini akekho nini qha nje kunika ithemba ungazibulali asozibulala mkhulu asoze ndizibulala kona uzibulala kodwa ke akukho right kodwa ndinethemba loba kuzawulunga kuzaba right okay yeah Jotel yes but andi Tolsondeza mic uthethele mic in thethele mic in bra sosokolisa ndisharp bra sharp yonke grand sharp endlini yonke grand yeah yonke grand yonke grand endlini untheni indaba zami zitipaha grand okay pastor yonke grand nasendlini yonke grand nasendlini okay yeah nje lo msingatho usuka kuye okay after yena siqethe kuye andibone enye into engathi yasokolisa kube kusenzeka lo la funeral nje funeral ekabana lo sister wami so funeral 7 grand yeah 7 grand imincela leyo inatseki inganethi lo mfuno but asibethe grand asuzifihla izandla Makaca ba uthatha asuzifihla cha nansi into singayifuni le asibanye basinqola nathi quality sithi inwana zakho hey ugrand otherwise awuzamkhumula yazi amkhumbula yes beni 99 uvana nabantu phakathi kwenu wena mkhulu ba wena ekhaya yeah uvana naye wonke umuntu wapha endlini kodwa not ngokulinga nayo ekhaya
Tasipa bra not ngokulinganayo. Ufuna uyabo ke ngolento yenzayo. Ufuna ukuhlula abantwana basekhaya wena. Bra niba ngapha wena mamakho sibathathu kopha ubuvana naye kakhulu lapha kuba bayi2. Sauthi ngibani and akekho manje ndithi Uvana nothanda is not the same thing. Akho into wrong ngovana niyavana. Siyavana sonke nje ba dijo. nyani andikwazi ukuthi Ufuna hayi iyaxoka. Yapho iyakhona. Yakwazi. Yapi? Iya. Ima okay. Hood. Niba ngapha kupha kwenu. Sibayi-2 Kuwe no sister wakho. hayi Phako wenu ni bangaphi? Asibayi6 endlini sivana sonke ngokulinganayo. Uyembo? Uyayibo? Ndinikela ninika yona nami. Ndinikela ninika yona. une options ezininzi wena so yakwazi khona lo mbani umthela thupha ingxaki zakho Akekho lo yi1. Kodwa bayafana. Ndiyakwazi. Goba. Yeah. Goba. Ndiyakwazi. Njani kaloku ndesinjani? Ndithele Tsiba. Yena kukhangela live bathina abantu apha. Andibona live umntu. Ifoni yami yazicofa into ezajonga yenzishayo Andimfumani tu live. Jonga ne yabo ke ngo awuthethi nyaniso. Yabo? Nana ndithetha izinyaniso nje bra. Njani? Yaxabanisa masimove on ngale wena. Ondon. Ndibuza umuzo nje. Niba ngapha kwena. Ekhaya sibayi4. Kule4. Yeah. Uvana nophi? Vana nabo bonke. Uthanda novana is not the same thing. Khange ndithi ndithanda bona bonke, anibathandi bonke ehlobo ufuna ngalo. Awubathandi bonke? Awubathandi bonke? Anibathandi bonke. Oh. Wena uyenza wesi into simple. Anibathandi bonke. Basuqela. Hayi ndifuna ngathi personal no personal. Camako wena awuspend linyani and uyayithanda lento yenzayo. Uyathanda usoloko ucima fast uyabala. So suba bengena wena tasiba kuwe lo emotionally yonke lo. Mina bengenanto ndifuna kuyo. Xa benifuna umchekisha uba lo njengoba nje eswelekile mhlambi uzawukwazi na ususo kwakuvana akudibanise ngapha okanye uzawusole esigcinela kuye if ebevana kakhulu nalowa. Ikhona lonto ku siblings amaxesha banishiya bonke ngentoni into yezi pha endlini. Andizovana nabo ngokufanayo, andizorelate nabo ngokufanayo. Bendithetha into njalo xa wena wayithatha wayisa kwenye angle. Ndithatha nayisa kwenye angle. Ndiyakubona ndikujongile. Okay. Binjani bafana mahotela? Match. Yes. Bengicimiza bamnandi la match like yabo. Bengicimiza ba match emnandi but ehlobo ibililo. Ibengamnandanga mani yabo ibithethisa yabo. Ngola xa ubukela uthi wena uyithi yabo zawe yeah. Ndanoba bunevers okanye intoni andiyazi babekusenza nganot but ke bazamile. Bazame intoni na hood? Bafana ibethiwe 2-0. Yavumana red card ezi2. 2 goals, 2 red cards. Uthini uzama kapha? Kaloku bebecima ba ubethwa 5-0. Okay. Sure. Bazamile. Wena mkhulu wabukhona nawe uyibukela. Uthini wena? Enxaba ndingasithandi kwa sport bengayohoyana noba yithi. Ustand sport? Anasport. Kodwa imanager ku sports edition. Understand isport ibhola yabo andikho kwaba bantu bacaba uba utyiwe iPirates abantu iPirates ndingagowa ndingathini anangxana lonto. No. Kwa le uthethayo ndiye ndingena ndiye ndiwazi amanqindi ngowazi awazi mina bendazi izanwa zase-erini nabantu base-erini bonke cha benohoye bona omnye nomnye elingayikhathalelanga lo wena Khuluwa wena ebholeni unjani?
hayi nama ndikho ebholeni Ustrong kwintoni wena? Bantwaneni. ndikho bantwaneni ndikho strong phina sithetha ngesport mos Yeah. yeah Strong entweni. Lona ndawo strong kuyo. like hobbies okanye Yeah, ngoba yilo. iculo ke Oh. Uyacula wena? Chini. hayi nothi Sanga if album yakhe. Album. Chini tasipa. yaka 2015 i-JP genre i-rap Abe ngaso ndiyazi. kube i-rap zange nifeature shine ngoma no YouTube Wa rapper sendiyekile. Rapper boy two. Lelo waqedelwa ke beer. Rapper boy two. Wa rapper sendiyekile lamsupporta ke ngo. Naye wayesupporta mina OG okay senza into ezinjalo. Omnye xa yeke, omnye eqala, omnye push on. Khangene kula live ba waba ku. Akanayo TikTok lo umfundi. Awuna TikTok? Ah. Bo. Uphila njani ungena TikTok? Hayibo. Okay, singeneni bros, singeneni ku dilemma khonto be andikhondo. Wena right man la match Oh, match. oh yeah oh. yasaqala ku match. Siqabe sokubuza endlini uba ku right yonke into. Bafana mana ina chance kule World Cup and he under a lot of pressure now that he losile the match yayo and isenza izinto ezintsha ngoku ibiwina ngesityle esithile sodlala ngoku kuthe qinisa inye style epha yangu ayidlalanga la 442 yayo kwenzeka la way it's kukho matches ezitshweshekileyo it's possible that we can bounce back and yabo but by the looks of things yakhokhrisa man yakhokhrisa because Czech Republic strong Czech Republic bukele umdlalo wayo idlala neNatsika na South Korea speed is pa kwintoni kwi-South Korea kuzo zoyi-2 yeah like a high paced match there and ngoku iyaNatsika kusizaba nalo problem thina because asikho that paced in terms of ukunantsika in terms of ubaleka so hileyo ku when it comes to sport and then yepenye Endlini. ndingathini na sikran mana contributing qande more under pressure Do under pressure ndo. lo msebenzi yabantu laptop yonke lawo yakhona izinto azilungi yabo Akamniki usister. Ndo nayo number yakhe zanika wena ilink then wena unantsike yena nansi andinansi kwelanga leyo but sundibuza ngoku man zamnika ngomso phinde ndizafika resha masi okay singene ne abenza masinike i-chance nge-18 bafana yabo oyaphini ilungise mistakes matches in 3 World Cup group stages 3 mistakes then bese knockout stages ke ngo sinamove Eba besinemali ngesisemthatha. endweni Kula manqindi kaloku a strong odlalwa pha. bengazoya Bungazoyi. manqindi omdaka man tasithipha man aw ba uloyal kuwo uloyal kuwo ngenxa yoba uwathanda but akufunekanga uwasacrificele awakho grand awakho grand bra like what has been the most common thing ngezi episodes Eziphi? zonke ezi episodes sishutileyo zeboxer the common theme yazo zonke yipain zonke uMcMahon wachaza politics amanqindi noba amdaka it's yasestratweni wathetha lo ndiyi-1 kwalandela abantu nomeva same thing kwalandela uTed same thing like
what has been common man zonke ezi episodes zishutileyo ewe wona mnandi xa uso acceptile bamdaka ababa mnandi ke because awuthuswa bubumdaka bawo because you acceptile lo way but ingenaphi leyo ithethayo kwindaba yoba besezaba semthatha kaloku lo emnqendweni mali bizaba imali esuka umhlambi kum kanye esuka kum nawo kanye esuka kulonto njalo siyithathe yonke siyohlala zonke ezantsuku nothing. Okay. All right. Okay. Ndikuvile masiqhube. I don't understand. Brahman. I don't understand now. Yeah, uyamuva wena man understand hood. Because Ndiyam- by going there thina besiyo posisa ingqondo. Ima. By going there mna I thought besiyo posisa ingqondo siyothatha icontent le asoloku eyifuna. Akuphosisa ingqondo that content. Kumsebenzi kum. Wena uyophosisa ingqondo because kwakho umsebenzi uzabuphumlile. Mna ngumsebenzi phezulu kwalomsebenzi nawo. Okay. So I deserve le wesinika wona because abasinikile wona. Endo qha sisumane sisothuka qhoba bwa and there's injustices as affect directly because sise yi media house and interest kuwo. Wait until sibe yi media house inside. Okay. Ubone the last episode bese dropile episode kaKhuse uKhuse phana wawina kwathiwa uzaya kwi-SA Games but kwafaka omnye umuntu pha wabizwa nge-last minutes akakwazi uwin igoal because bizwe nge-last minutes like zonke nansi kuvakalisa wenziwe ntoni like ndibizele nephi na episode yamanqindi zakuxelela ihlobo amdaka ngalo. So wena intoni ngakho? Awayideserve i-sacrifice. Awayideserve into yobana usuke ngapha eMdantsane uye ngapha komamthatha uhlala insuku ezininzi. Awayideserve lo way. Funeka udile nale ifika kuwe ungayoyigubhulula. Awayideserve lo way. Out of mna nditsho personally mna ndithi xa nsithi ndithi immediately when you sacrifice a lot from something ikhona into oqonda uba uzayigeyina. But there's kuzero some gain. Awugaini into. Sahamba saya pha kula promotion asawunika inantsiki asanika iVIP phayana watshintsheka wena. Unjayena ke. Yabo. Andithethi ngawe but ndikubonisa Sendizantshintsheka. ekudisappointa obalilo. So Zantshintsheka. mna ndiyazilungiselela ndingade ndidisappointeke. Kwatsho wena banditshintshekile. Tasiba udala sivana naye bra. Uyamazi ka grand uyamazi ngekho grand. Awuphi wena? Ndandingekho ngala mina. Unqanqana ubungqina wabuchuku. But ndiyawazi xa ugrand xa ngokogrand. Yabo. Okay, Must move on. But uyawuzuthi nanchilo man Tasiba. Uyawuzuthi nanchilo ta. Awakho grand man amanqindi man. And ingxaki ingathi seyiqhelwe eyilewe even ngabukela movies amanqindi like even like think uzukucinge lewe ukubukela movies amanqindi kubukela Rocky no Creed no Ndondoni there's always something wrong eyenziwayo intentionally. So Even ku Knuckle City kwenzeke ntoni ku Knuckle City what the fuck utyiwe emehlweni lamtshita yi culture yawo. Akumelanga uye head on without the guards because at any given time awuhlatywa ngasemva. akho umuntu ufuna uba kule way ndimndedwa lo unomdla oba izimvo zabaphulaphuli zithini. Impini ilight siba grand. Ekudala ndiyenza loo nto. Ndingafunda ngokuyidayilema yokuqala sibangena. Yes. Ungafunda uyabona ke guys ndiyabawela uba nani apho mhlawumbi ninzi into eniyithethayo but andikwazi because ifowuni yam ayivumi. Unceku le kaSirayeli uthiwa ayina TikTok. Le ifowuni ku Mr Nezo beta Mr Nezo. Kaloku bendifuna uzama
uzi-edrophela le Oh. le wethetha ngayo then ukunikela ifoni kabe ungena uchekisha uba sithini izimvo zabaphulaphula. Uma hotela awufuni wena. Ifoni yami iwile kaloku iyadidiza ngiyazicofa. Ngithuka abantu. Story man. Thuka abantu WhatsApp. After some time ithuka abantu. Ibhizi. Yo hayi tathi. Hey. So ucabanga uthini? Uyayitsho la itsho. Deyitsho nje Tastepha akumelanga uye ngenhloko ukunantsika. Akumelanga ukuthi uye nje uye ezumdlali uthi okwangoku sisava abadlali but iyeza kuthi iyeza reality yabadlali nalapha kuthi yoba lena sport sinobumdaka obumninzi esizawuhamba sihambe sisafarishe kubo so akufunekanga akufunekanga uzinikela ayenzeki man Tastepha yandlebazisa lewe Ayiyeke mthana. yeah nanso ke idilemma a woman writes in and says she's been married to her husband for nearly 10 years and they have 2 children together. Recently, her husband became seriously ill. After doctors struggled to diagnose what was wrong, he decided to seek help spiritually and started consulting a sangoma, despite the couple having a strong Christian background. Although she felt uncomfortable with the decision, she chose to support her husband because she wanted him to find healing. Now things have changed. She says her husband has become distant, spends a lot of time with the sangoma, and his behavior towards her is completely different. She suspects the sangoma may have told her husband that she's been unfaithful, even though she insists she has done nothing wrong. The husband refuses to explain what is going on, and the tension in their marriage is growing. So here's the dilemma. Should she confront the sangoma directly, demand answers from her husband, or simply walk away from a situation that she no longer understands? So good. Dependent ithi ne. Yeah. So umfazi ugulelwa indoda. Gulela indoda iye esibhedlele. Kuthiwe esibhedlela my sister apha uvasa izandla apha ulungisa izinto zakhe lo muntu uyayamka. Ayilulami. Imeko yakhe ayilulami. Ayike xa besebencamile in terms of isibhedlela bahambe baye ku traditional healers bafike bayifumana ke traditional healer after beyifumene even though bengamakholwa bona but isituation ichinja apha endlini fumaniseka ba uspend ixesha pha esangomeni more than apha endlini kuku tension kubi ngoku uyabuza ba number 1 uthi uyacinga ba isangoma simxelele ba hey uyagulela lo mfazi so umbuzo uthi makaye kusangoma direct lambuzo bumxelele into umyeni wami or abuza umyeni direct ba foni 10 seconds okanye ayeke yonke lonto angaya kusangoma direct asibuzo ba masithi binguwe umfazi wakho beyilawe uyambona uchintshile apha endlini ubunothini kusangoma xa usiya direct Ndizabuza lokuba usinike ntoni okanye usixelele ntoni kuthiwa client confidentiality andikwazi uxelela wena mbuza kuye most ye cases yesangoma asikhe sukiyeke sithi hayi akhona unayo like because ufaka ilonto uze ngayo yasoloko sine answer how le gqitya ngumuntu apha so sithi hayi yeah akho nto ibonakalayo ngawe okanye akuclean so suppose bayikhona ianswer pha kuso phokusangoma okanye ikhona into ayithethile so ungayi-approach kanjani sangoma wena ungafika uthi utheni kumfazi wami utheni ngokangasandoyi ya uzayibeka indlela eright kalo bayi umfazi wami bekhe wajikela lapho so after ejikele lapho ekuthafani waze wathini so kangicacisela uba yintoni oyithethileyo so ithethileyo kanye yeah
Oba kanye umnike yona. Cala lento uyinike umfazi wami nami into ezokwazi bakulenda kuyo. Okay. Hayi, yafakala. Mahotela. Yawo ufro ujonge ezinye izinto ngoba. Yabo. So i-question ithini qala? I-question ithi makaye kusangoma abuze kusangoma ba Directly na. ifoni nithini into yakho nalo Nantsika or makaye emntwini wakhe ambuze ba efondini kuye kwathwana ba utheni ungasuspend ixesha nami nje or avela hambe ayeke yonke lonto le Ndani ngabuza emntwini lo bekuzo. Yabo. If uyalalala it's fine yabo uzodavele xa igqibeleni yabo ivele ba bekusenza kanoni bekuthina akazoze ahlaleni lalo hlobo isidala uzayikhupha uzayikhupha eventually lo eba kwenzeka ntoni yabo kaloku mhlawumbe angadathi bana ngamgalele into ezithile lokho uthi bona bazi Christians mhlawumbe uyika noba athe sathi agalele into edrinkini kuthiwa uzaba right ngalo mfazi wakho uzawuye kufeba yabo ke ngoyani confuse ubeguliswa into lo mjitakani bufebe bomfazi okanye intoni uthi lo umfazi ndiya suspect ba the reason why engasanihoyi ngokuxelelwe phapa hey ndihambe ndilala xhala lakhe yilonto ba kuthethwe lonto ethi but hayi man makabuze pha xamjita man not kwisangoma man yabo okay yabo kusangoma uqala enye process kusangoma akazuyiqala lanto uyi-Christian yabo ufuna ukukhupha ezazini noba njengoba uyi-Christian usethi hayi and uyazenza ke ngoku uyabo ufuna ukukhuphe yonke lanto ilanto yenziwayo pha ndizazi awezenziwayo obhala uzawuzenza because uyo consulta mos sangoma consultor zanga na consulta awubawe yabawe sangoma consultor Thana. awubawe Hambawe. ndiyabawela Sezawunya. ake naku promise uthini wena mkhulu wakula situation uthi makathini kuqala Hey, into inje. Ngumfazi lo ubona ba akasahoywa indoda ne? Ngokucinga umfazi ba uxelelwe sisangoma awuxelele umfazi. Umfazi ucinga ba indoda yakhe ithe yoya kwesangoma kwavela into zoba yakufebela nokufebela ke lo Yo. Hayi uyabona ke nyani inzima into sometimes into zivayo ngezangoma hey zinyani sometimes uyibona ba umnqwaza uqini lo lo muntu lo uthethile ngekho so ibanzima xana uzawuyithatha into oyive ngesangoma ube so uyi actela than into ba ukhe uyijonge because bebe kumele ba ukhe uzijongele le nto ithethwayo uqala observe then ke ngoku kulapho unokwazi ke ngoku uthatha iaction xa sobona ba hayi nyani man lento lena iyenzeka yeah so uthini lonke makathini kwezi options eyi-3 zithini zo option yokuqala kukuthetha nesangoma option yesibini kuthetha nomyeni option yesithathu makahambe zirongo zoyi-3 unenye option wena ewe ukuthini kuhlala phansi uthule uyijongele yonke le nto kakuhle Kwakagahamba. suhamba hlala uyijonge uyibone ngokwakho bete ungabi kude kwi-enemy yakho seyi-enemy uyakwakhela seyi-enemy but sefuna uqonda izwiki ufro ululamile na umyeni uright kaloku Uright uyiprovile ngoku. ngoxa Yeah. uspend ixesha elinintsi phaa esangomeni and ke ngoku isangoma badiscuss umfazi obvious yeah hayi ke siye sathini sasifebe ngophumayo okay siyagqitha ne wena so uyiphendule lo yena akayiphendulanga mna
ndithi umfazi utyiwa sisazela number 1. So the first thing to do kumhlalisa phansi umuntu wami man confess ba beningekho faithful for wena and mos unexhala and uyafuna option yophuma into ekhoyo kuye. So in order for ba, because imagine finding out ba umfazi wakho umthembileyo 10 uhambelala yabo, and number 1 lo, number 2 njengoba nje ehambelala uyakufihlela and ke ngokwenu nolomsindo uthi wena kwegqirha khanike into ufuna umnyisa yabo, ufuna uyakhe idumbe ijingi nje afike ngakwazi nothini ba yabo izinto ezinjalo. So if unalo nexhala lelondo loba find out ube nomsindo then a react, mhlalise phansi tata dinale wendibona le pattern intsha ndibonayo, and because lityewa sisazela ndalala nobani. So if ziyavela zonto ndifuna ukuzixolisa ndiya accepta i-divorce if uyayifuna. Nanso yena option utshoyo ufrowuthela nomuntu wakhe angangeni nongena emagqirheni ayazicaphisa injalo la ke uyoxelela like say imagine aba inobe ingafila njani lina yona mhlawumbe uxelele like masithi uyenzile lewe ufro yabo wogqiba njembe yenzile seyitsho ngokwakhe ba hayi ba awuchazeki lonto singohlukana ifana lanto ba hayi ukubona uqumbile lo ubuqumbile singohlukana ke fana lani yabo so makangayivezi but nje man ungathini wena mahotela xa uno find out esipilini uye kugqirha lithi hayi kwethu ubonisa isipili sakhe xa lilanda lamadoda avele pha ipoqe aphinde poqa ndo ngicela uchamela apha kumemsweni ungathini acela uxolo asondiphinde mntu wami hayi bo maka ndiyamyeka angiqhubeke naye kaloko it's fine yabo kodwa wena ungayenza lo nto ucela ufuna kuxolela ne kaloko but bakafuni ngixole it's fine singohlukana wena uthini from fine ukuxelela akuconfessela man ndiyenzele way man wa jamiyeka obvious kodwa nawe uhlale naye ndiyamyeka hayi nothi betha phansi ngathi ufuna umbetha hayi likhohlakele ibifuna umbetha phansi la muntu ebekhona ngenxa yoba efune ubheka eShambizi ithi ulalapho eShambizi ungabuyi khohlakele imbethe phansi ngonqaba down khohlakele bo ubani ubekisela ke ngoku so kubekisela phansi kuba efuna eShambizi utho udini uze kuma okay hayi baby ngiyayiza uma nosihlobo sami ulalapho lo Shambizi leyo dide kuye emfethu amiyeke manje umkhulule miyeke ahambe umlaphila abuye hayi dasip vele yam ala kuphele siya eShambizi khayi yo ayacinga ba uyacinga uba ngizogxothwa apha ngazoluza ayidlale into le sesiphe sona santo simenze wathi makuyaqengo siyayiskipha le phansi man inzima business yohlalisana man because once uyivume kunzima uphuma kuyo into yenza nzima ngophuma Kuma ke ufuna kuphele kulula ngafuna kuphele ne relationship but if uyamthanda but ufuna space it's going to be hard, it's a hard thing to do kalojo awukwazi yabona xa uhlala nomuntu wena amahotela uweso intombazane Yesu yasifuna space sakho yena aka understand into ba uyasidinga space sakho uyayithanda into ba abe lapha ecangu wakho the minute usithi yeka uyobhola kwakho
yena ucinga uba uyamlahla okanye uyathini ngathi uyaxabana ngathi uyaxabana okanye ngathi uthentheni ispace sakho sithini wena hayibo ayikho le nto uthethayo sombuzi into engekhoyo ke kumntu ongafuni ispace sakhe yanyani Kodwa ezi sasithine zispace ispace sithini this Cause sam yasithanda ispace sam uhamba kwakhe uyamcinga because xa usifumene yabo naxa ndisifumene eza space boy ke umkile ndihamba yabo ndihamba online bam ndiyathintintintintini yabo eza space bendithetha ngaso hayibo ingathi benza kwenza into kaloku jonga wena mahutela xana uhlala nomntu ndiyapheka xana uhlala nomntu uzawuthi uyabo xa uthe udinga ispace sakho ahambe ungahamba ungabuya nango-1 ngomso kusasa yabo kodwa xana uyazi uba ukhona umntu endlini awonwabi kwa wena kule ndawo kuyo yeah so nantso into nangomahluko kule nto uyithethayo athi ke xa uphuma athi nam zawuphuma it's fine njani xa sithi emajiteni athi mna ndematsherini uzawubuya ngo-2 uzawubuya ngo-3 awurayithi but ke akho mntu uno Ngoba ngivula sibhuqe. Akho mntu akumelanga futhi noba nihlala noyi-2 nabo nomntu onjalo otsalela ngapha na ube utsalela ngapha okay ya benzezayo kuloo nto uba okay into yakho intando yakabani ya masibe fena kucala lamatshiri why zaba nguvula zibhuqe xa inguye naye esithi hayi ngizokwenza loo nto xa ufuna uhamba buya ngothi kutheni nguvula zibhuqe kodwa enguvula zibhuqe wena xa ufuna uhamba buya ngothi so basibe fe kucala lonke it's time ngoku ba nxazonke masivelele nto nganxazonke ya ganxazonke mna noba nangxaki atsho ba hayi njengoba buya ngo-2 ndizabuya ngo-3 hayi anangxaki naloo nto Ufale ngxaki xa uyazi ba wena uhleli yazi kaphuma I think uba nengxaki xa uzazi ba wena kule ndawo yakho ubuya kuyo ngo-2 wenzani so xa isithi hayi nam ndizabuya ngo-3 ucinga uba engathi uza kwenza ezinto izenzayo mani nomntu yazi overthinka uyabo iwezi njalo khame ndibuze xa unothi ulele ubhaqe ifurniture yakho itextela umjita esandoqeshwa naye endaweni ethi bana I can't wait sidibane Saturday zigrounds zoyilahla na ezo awunongxama ngonantsika ungathi ungayiconfront okanye ungayilindi xa uyotyiwa iyotyiwa into nje kalo mindset kuwe ayo lena hayi uthi yo ale yo kamako yo ningayilahla ubezawenza moslolo baba luthini uthi ubone itext ba I can't wait to jonga lo mntana uthi wese kuzawubanda kule weekend hayi kanti uthi kulomjita alomjita thina hama sizawujike lapha alomntana ewe and ndifuna i-cuddles after i-cuddles andiyazi into esawuyenza ezi positions endizicinga sizowuzenza obvious live makasole iqhubeke nespansayo uzawuthini some life wenze into uchithile sechithila lokhu uflethile kuthini uchitha uflethile ufletha kuthini man god kuthini uchitha ufletha okay andibuza kuthini uchitha uthi ufletha ndithi uflethile akachintanga akakayenzi lento usamarinata lo azaya kuye it's up to you uba wena uyayinqanda lento ingekafiki okanye uyayiyeka yenzeke but usecicini lokuba if noba umnqandile if yena uyafuna uzawuphumela ngapha kwaloo nto uzamnqanda wena avume futhi but if yena uyafuna uzawuyenza loo nto so betere uyeke zibekwa kuthi umlafi so okay bra ndibuza umbuzo wami uthi iqala phi i-cheating
Mr Odds uthi maske sive kuwe Camagu Fondini subuza isidala qophethe nawe udini wena hayi beningekaphenduli nje uba benisabuza lo bra beningekabuzi kuba bengekabuzi nakumahotela okay ke Mr Odds utsho Camagu kuqala phi uchitha ta uqala kwa flat so uchithile xa enobhaka not exactly xa enobhaka uyathumela of you once lo mntana uyasibona pha kweza messages nazi of you once okanye i-messages azenzi sense uthi Friday ikhozo ithi Friday ithi ikhozo ithi idumbile uthi ngomso phandle enye ithini into ubome awulost kanti umntwana phela uzokhalaza uthini because ayidibani lena ayidibani ngoko ilelo nithi mashita phumani kwiifowuni zamankazana yini niyadibana nento ezinjalo idumbile phandle phuma wrong what the advice but okay but ke okay if hey le advice wrong Jota thiba kuyenzeka ba mhlawumbi awuyibonanga ya jonga kuyenzeka ba awuthathanga phone yakhe wenze njani uyabo mhlawumbi nikwi call uyabo njema nikwi video call umzekelo njema nikwi video call mhlawumbi kukhona afuna ukubonisa yona so uya screen share call yawe kuthiwa ku screen share so njembe WhatsApp wakhe so uthi che into ke ngokwena uqombe eske God into le yabo uthi makabuyumva buyumva into le ndibonayo yabo so ezinye izinto zibona ngolo hlobo not ba not soloko umlingana mhlawumbi uthathe ifone ubuthe wena uthathe ifone kaloku lo mjida wenze loo nto kule situation okay masithi uyibone ngolo hlobo umzekelo okay kuqala phi uchitha manibuza kuqala ngalombuzo kuqala phi uchitha kuqala uchitha the day umnika inamba yakho kuyaqala uchitha because umuntu oyintombazana akakunika inamba yakho yakhe ube kungekho business endibanisayo uyayazi lento uzayithetha and uthe xa kujonga wakubona ba ngakuzama bra kudala bathatha inamba zabantu wabatya bonke uba okay no hayi abantu inamba zabantu kudala bazithatha wabatya bonke abantu bathatha inamba zabo hey ayike ngo jonga ke Camagu uyathanda wena izinto zenza okay ukhona umuntu uyakubona ba uze ngantoni umuntu othathe inamba yakhe ekubona ba lo uzawuniplita ndinye lo nanso ke into esithetha ngayo nawe unazo inamba zabantu nami ndinazo inamba zabantu ezininzi zabantu nje but hey Hambene kuqala phi uchitha kunzima uphendula yona dane ngathi wena ufuna kuze kube kanti ke uthithile kube ngathi ubethiwe ke ingxaki if sithi uchitha kuqala kwi numbers wena xa ukhupha inumber that means uchithile uyikhuphela ba athi nje umuntu atsho nje mhlawumbe umuntu atsho ba hayi mina ngumfana right cela inamba yakho uzawuchitha so uchithile ka unikeza ngenamba yakho the minute uthatha inamba unikeza ngayo uqalisile uba nebatha lokuchitha So uyamlahla? Natha iphone yakho iyacima ayenza uyamlahla uba umuntu wakho ka yenze lona yaxhobekeka ba le situation umbonile ethetha esithi into eza kunika yona ndakunika idogolo style elidogolo which means ungahlala naye chithile mos as long ungayazi uyayazi uchithila lo unikeze ngenumber uvile ba unikeze ngenumber uthe uchitha kuqala unikeze ngenumber uva kufana nobona lo ubonile ubuthe ubonile akavanga ubugeneral lapha uthe wena into yobana ukuchitha kuqala ngonikeza inumber ukuchitha kuqala xa unikeza inumber ndisatsho nangoku ima
so imbambisa ndawo Okay. wow Masiphuncule. 2 then ke ngoku uyinikezile inumber ungayibonanga wabona i-charts zabo efonini Kuye uthe hi nansi ke number yami. ulelo Abo, ubona lona qha nje kaphendula lembavu. Yamlahla. hey liwule elo lizwe yo liwulelo Adathi Yasavela. hayi nansi ke number yami. Yasavela. yo liwulelo and elo hulo elo uyawubakana umuncu ba wena onohlukana nemlo wakho nxa yakhe But anomlahla. ngathi Aninga adjust yabo. Bona pha kwi settings. Adjust into ethile yabo. Change into ethile, change into ethile, change into ethile, change into ethile. Ngolo hlobo ke ngoku mina ngisazithatha eziba ndingumuntu wakhe yabo. Change izinto. Ndiyabetha. Dimani bang 560. Ndiyabetha mina yabo. Mina ndibetha but ezinye izinto zinyengelele pha napha because ndibone le nto yabo. Uyakwazi umthanda umuntu uqhubekeke naye ngokumazi uba inyoka. Animthandi. Uyamthini? Emhliziyo. No. Uyenza qha bra. Hayi relationship zakho. Hayi bo kuthiwa zi-relationship zami. Okay, so Sisibonelo. wena uthi ungathini le situation ngqoboyibeka? Ndibone Ubona messages zakhe sithi I can't wait. Kube weekend. hayi Uphethulula unenze omelette. cwaka bra ndiyamyeka. Uyamqalela abantu ndizibonile messages zakhe. Animxelile. but kaloku Le ndenze lento nditsho uba ndiya-adjusta yabo. Awumniki isizathu uvela uthule qha. Hayi isizathu santoni? Uyilapha mosilela wena umuntu abhalileyo pha esithi indoda yami ngoku-distant. Nawe uzaba distant. Distant manje ndibetha qha. Uhlala naye endlini lo muntu ufuna eshambizi. Like yabo anokhalazela izinto zakhe ba uza kwenza le nto afuna uyenza yabo. Ehlala kuwe. Ndimvumela yonke into hayi ndifuna it's fine. hayi khona Yabo. uthetha hood umntu ubuhlala naye ubhizi naye 99 8560 yakho ebhedi Bra yiragi mna. Uzawuyenza lona Kuphilifu kulo mjodo. uzawuyenza lona is fine sihleli up is fine yabo. Uzazisukela pha kum anzumgxotha anzuthi hamba anzuthi thilo uzazisukela Okay, masithi ahambe ngale weekend uthule ne ahambe ayokwenziwa le way abuye ekseni esithi ufuna ukunika. Yawuthatha. hayi mizuzu khawume mani wathi Uthini kaludi? kaloku nothi ngolo hlobo kaloku mani mayize singetrey kaloku uthini bokwazi Uthini ta? Zawuthatha lo kazi. ubuya nayo ekuseni Buya ekseni etumbile. Uyayazi ba. uyayibona idumbile Uthe ngomgqibelo kuzobe kubanda I can't wait. Why ahamba ngomgqibelo wathi baby ndiyagoduka ngomgqibelo. Afuthi ngizobuya ngecawa late. Abuye late ngecawa uphi namntu wami yu anjakhadeli. Utsho kuwe ke. okay hayi ufuna usizela Uzipanishe ke guilt. wena ba ungafumani. Uzipanishe. anoyithatha Ungathini wena mkhulu kuthwana? ngiphendule nje Ndiyabuza kosiza uba kuwe yima lo into le ithi ufuna uthini? hayi ndiyaziva izimvu zabaphulaphuli pha kodwa wena camako le nto ingathi uyibuzela wena as in ipersonal Shem babethe icangwayo this time. hayi akayibuzeli yena qha namiyando two sibini into ba ayibuze elihlobo akaxelelwa nto akuxelelwa nto nyani wena Ndixelela ubani ngoku? Hayo. Mna yabo ndithi yaxoleleka into yobana enikeze ngenumber. Because iyastaneka inumber. Man benginqaka bengafuna undiyeka naqonda mandimnike le number. Yabo? but uthini yena Yabona kalo sensitsho umkhulu uthe iqala ikunikezeni kwenumber. Mina ndithi ke ngoku inumber iyaxoleleka yona because uzawuthi benifuna ndiyeke ndo uzayistanela and uzawuthini wena? and ke sometimes ke xa sifuna inumber asithi qingi ngalanto ba ada akubona ba ufuna
yabo sinxibenye imask yabo Yeah. uthi nina wena unxibe phi imask xa uzawufuna inumber enkazaneni oyifunayo Umzekelo wemask. ya umzekelo wemask ndithi ucreate nje into man bra yabo okanye mhlawumbe umfote ngenxa une-iPhone wena then uthi uzamthumelela ipicture pictures ungenza nangolo hlobo yabo Xa njalo. cathini Xa isenza njalo. uright kalo Yeah. emveni uba ethunyelele ii-pictures zabo makamblock Yo, okay. Xa unova ba uye kwi-date, asenza nganto, siye sahagala ndabuya because wena unikhuphi. hayi makasolo yahlala naye kaloku asijoli ngoku yabo but ke mna Kutheni ungamkhuphi xa unmind xa ikhutshwa ngamanye abantu? uyiphendule cama kule yokuqala ukutshita kuqala phi Bendisatsho kaloku uba iyaxoleleka ifowuni nam. ndithi ukutshita kuqala phi Xolela loo nto ndizawufika njani le point ndifuna Okay. ukuthetha. Iyaxoleleka indaba yenambari yabo because zininzi explanations zayo but xa unobona imessage ethi I can't wait for this weekend abe besetshilo kuwe ba ngeweekend andizabe ndingekho ke baby ndiyagoduka kumsebenzi endlini uyibhaqe wena before ahambe ba I can't wait ngeweekend ndiphethululo hayi ke noba uyile noba akayanga as long as ekwazile ukundithi bri seyimoshakele kum. okay So mna lihlobo athetha ngalo pha elindiqondayo mna ba maka step akakho grand for you. Buddha kuyabuza kutheni uthule nje kule situation like Uzobahlala. buza abahlali pha bathi kutheni uthule xesha kangaka liya at least it because Oh, sure. utshata nini xa ndiraise ulinde ntoni uyaphangela mos angamfumani maqondana ntoni maqondane Umgode izolo umaqondile. uwoledwa konje ngiba kuphekwa ke ngoku nayo ingqosho uthini ke ngoku apho uzoyibona khona uba hey ijambile singayisikiva le phantsi umntu namhlanje hayi manithi singayiskipha leyo five skippers Okay. Let's move on. Ingaba imoto iyelophula uthando. Ndicela nindincede ngolu daba. Ngomathi ndathenga imoto yami yokuqala. Nandicelile iqabane lam ukuba lihambe nam siyokuyithenga. Ingxaki yaqala mhla ndakhetha iomoda yena efuna ndithenge ipolo. Ukusukela ngaloo mini izinto zange ziphinde zibe right phakathi kwethu. Wayecaphuka endleleni egodukayo engafuni nokuthetha nam. Ndazama ukuthetha naye ukuze siqondane kodwa akuzange kuncede. Ukusukela apho bendihlala ndixelelwa ukuba andimhloniphi, ndizithathela izigqibo ndedwa, ndizibona ndingcono kunaye kwaye ndiyaphapha. Ekhaya izinto zatshintsha. Uyangena alale okanye aphume engandixelelanga. Xa ndizama ukulungisa le ngxaki incoko ihlala ibuyela kwimoto endiyithengileyo endaweni yokusombulula umba. Kutshanje bendigula ndacela andithathe emsebenzini ukuba bendingafuni ukuqhuba. Impendulo yakhe yaba andiqhubi iomoda ukuba ibiyipolo ngesithetha. Eyona nto ibhlungu kukuba xa abantu bendivuyela okanye bendincoma ngemoto uyacaphuka athi okanye afake earphones. Ndiziva ngathi andivumelekanga nokonwabela impumelelo yam.
phezolo ndicele ukuba sohlukane ngoxolo kuba andisaboni ulonwabo kobu budlelwane. Yena uthi bendivele ndifuna ukumyeka kuba ngoku ndinemoto, ndicinga ukuba ndingcono kunaye. Umbuzo wam uthi ingaba ndiyaphosisa ngokukhetha ukuhamba emva kokuza kulungisa le ngxaki inyanga ezininzi, okanye iqabane lam livumela umona nokungakhuseleki ukuba konzakalise ubudlelwane bethu? Ndingathini, nithini nina? Ingaba imoto iyabuchitha ubudlelwane? Imate jonga, imate yakho udlulane nefamily kanye nemate yakho. i-girlfriend yakho niyahlalisana nayo ithi baby ngicela unikhaphe siye kwa-Nates mhlawumbi, ifike phayana, ifike ngapha i-Omoda, ngapha i-GTI. Uthi wena yo baby grand le GTI yona isuke iqhavule i-Omoda, ithi ndifuna i-Omoda. Then ke ngoku kube tense, oko beku-tense ngoko inyanga ziyaqengqeleka, oko beku-tense. ithengwa ngubani manje? Ithengwa nguye lo Cherry le ithenga imoto. Yeah, umphulaphuli pha uchuma chusta uthi it was never about the car kwaseqala lento. Uyibeke kahle ke. Oh ya, ubike kahle. Uthi njani? Xa kaloku badibene ingekho imoto qaqala. Hayi soqhubeke uthethe safaka i-picture. Imoto izofika umva yona. Kaloku ubra yabo. Okay, thetha ke ta. Dithi imoto ifike emva. Bebe grand before. Bebe grand ya. Asithi bebe ne4 years bejola behlala endaweni enye. Kunyaka wesihlanu wafumana i-promotion wa grand ngechweba wahamba wayothenga imoto. Konyiwe nawe. Indoni noba yileni bacimba butywala. Phambili. Hayi it's fine. Busathe 4 years wa. Kaloku ndithi beni together for 4 years. Kwathenga imoto ke ngoku. Wathenga imoto ya. Sine mhlawumbe. Gogo ntoni xabanisana? Kaloku uthe wena makathenge i-GTI because uyaqualify for yona yena wabamba i-Omoda. Ngoku wena uthi nokwazi mnantsika i-Omoda. Ufuna umcontroller ngoku-choice yakhe, imali yakhe. Uyabuza. Okay, kangena mkhulu uzawungena emntwini kuTastip. Okay, so ngiyani ke le way ibingekho ngemoto. Yebo. Mhlambe ibikhona i-problem kwaseqala. And i-Omoda i-grand for usister. Usister uthenge imoto ye-choice yakhe. Yebo? Ubra ebefuna la GTI so that nina nicinga yakhe. Kanti imali kaSister lina azithengile ngayo i-Omoda yakhe. Unento zoqhuba i-Omoda yena uGrand kwi-Omoda. uBrigade funeka azame imali qazi qokelela imali azithengele i-GTI yakhe. Makhabe uyakuba ikhona imoto ekhoyo cha. Ya ndithi mina uphambene la awuthi bra. Awuyaraka. Ru. Ebefuna umene yombeka esibhani. Ihlale kuwe. Yebo. Uphambene. Uyaraka. Chi. Anoba la ngxaki mina noba angathenge yipi noba choice yakhe. Uyabo? Noba yipi. Noba ivets. Uyophangelayo mos. Yeah. Yabo? Anoba la ngxaki yakhe. Then ngeyami imali ke ku. Ba mali endifunayo. Noba yase buy food le
thethwa ngayo apha. Yeah, ikhatyiwe nje. Hey, Sorry thini bras. Ikhatyiwe. Ikhatyiwe ne. Ikhatyiwe. hayi katyiwe. Noske iqumbe iqabhuke. Ikhatyiwe zitshayo zonke kule game. Zonke zitshayo. Okay, yiba so umntana makathini ke ngokule situation. Makayeke lo tsotsi. Because serious. Kaloku makayeke bangabe cengana naye. But why uzawuthi baby? Nemali engange 400,000 apha. Ndibawela imoto. Khancebise. Ndikucebise. Yabo ke ngo. Kwa ngibeke lo hlobo uqala wena. Kaloku nje uthi Noba kutheni huthi xa fika phaya sharp uyivile leweba i-GTI but i-GTI ayifanele kunyani ke kosisi. Uyafaneleka omoda yakhe omoda man yandibasela emnyama futhi. so ubra uthi sihleli soyi-2 apha sathandana undima inhloko Ayinceda uba inhloko engenanhloko. kuthini ngabunanhloko Okay, ube inhloko engenangqondo. kuthini thina uthini Setho xa uyinhloko ba uyinhloko ufuna kube inhloko xa ba uyinhloko. uthetha into eyi-1 oko Ndithetha ukuthi camakho as inhloko i-provider iba i-provider mawungaprovide umuntu ongumama phaya apha endlini. and nalo wrong but okay qhubekeka Ephi so if ndigxothiwe emsebenzini andakwazi uprovide ndiyayeka kuba inhloko ukuba inhloko khangaphangeli lo mfana ngaphangeli. kaloku athethi ngalamfana ngoku ndithi Uthetha ngenhloko. loo ngqondo ithi inhloko yi-provider that means if kwenzekile uba ndingabi nayo ichweba yoprovide mhlawumbi for the next 3 months ndiyayeka uba inhloko ungena yena uba inhloko Suthi khangaphangeli lo mfana. Dasipha asithethi ngestory uthi wena inhloko yi-provider. Yes. Mna ndithi if kwenzekile ningakwazi uprovider for 3 months ndiyayeka na uba inhloko ibe nguye inhloko kuba yena ekwazile uprovider le 3 months. Ngomnye umba lo uthethayo. Asithethi kacacise okwakho. Ndiyayiva le uthethayo ngomnye umba lo uthethayo. Ingqondo yokuthi xa uyinhloko uyiprovider. Ithi Tasipha umela ithi Tasipha. Okay, masike siphume kancinci kule yale moto. Phuma kancinci okwenzitsho nje. Ima ndixelele masike siphume kancinci apha kule moto. Ndiyayikuva kule nto uyithethayo uba inhloko yi-provider. But ke ngokhancacisele kwindaba yokuba xana bendiphangela. Yeah. Yabo ndiphelelwe ngumsebenzi. For 3 months. Undiva kahle. Ndiyayeka uba inhloko nangu kuTasipha impendulo yakhe. Awusoze uyeka uba inhloko if mosi okusalayo indoda isolo kunamacebo. Awuphangeli camakho. But uyazama. So nale indoda ingacimba fa biza koneka iqanene xana iphelelwe ngumsebenzi for 3 months ixhomekeke kulomntana. Ndicela siyeke istory. And lo uphelelwe ngumsebenzi for 3 months akekho lapha estoryini. Ndithi lo uphelelwe ngumsebenzi for 3 months. Ngalomzuzu uphelelwe ngumsebenzi for 3 months kukho into ekuthiwa zi-provident funds nendondoni zizawungena so kusho ukuthi usezawuba yiyo inhloko. So ngoku engekabiyiyo Njani? uthi usezawuba yiyo Usezawuba yiyo inhloko usezawuqhubekeka eyiyo inhloko. Okay, because zizawungena imali zakhe ngoku ebephangela lo muntu wayeke. lethe ndingu-DJ ndingumuntu we-gigs. Hayi weske umuntu we-gigs ziyangena. Masithi kubekho i-COVID kuthiwa mayekwe la wena ndingamnachweba abe yena mhlawumbe engunesi essential worker ngezi sikhathi yena eyi-provider mna ndiyayeka na uba inhloko. Uprovider nini noyithu wena sihlala soyi-2 endlini. wena ufuna usupport. Khacacisa okwakho. Hey
ndiyayiva le nto ndithi ke ngoku wena uzabe usonge izandla ba ufuna usupport. Andisonganga zandla country ivaliwe. Zeziphi leliphi icebo elinoza nalo country ivaliwe? Kuzube inhloko ufuna kube nemali. Utsho lokumkhulu ufuna kube yiprovider. Uprovider ntoni? Sozube inhloko ungeyonhloko. Buzo inhloko njani ngeyonhloko? Soze ube inhloko ungenayo imali yo provider. Yasetyenzelwa la position. Yes mkhuluwa ne. Now noba ke kutheni uxhomekeke ngoku kule nto uyibuzayo, xhomekeke emntwini lo unayo ba yena uzayi-attenda njani le ndaba le situation yakho. Otherwise if unohlala 6 months uzawuvela, uza kuveza futhi. okay ke mkhuluwa mandithi ugxotha umsebenzini uye wasela wanxila wenza into engekhoyo waqutha umsebenzini emveni koko Nanso aba phulaphuli awukwazi uba inhloko ongenamali. But I tell ba yo. Awukwazi I tell ba right. oba Oba bethetha lonto lento ithethayo. bra soze ungaphatha bani uyintoni ungayindoni phaya ukhona abantu abangaphangeleni baziyo ababizwa na kwi meeting nasemakweni. Abazinhloko baba. Okay. Asoze abe inhloko, soze ahlonipheke. Inhloko ihamba ne-status nemali nentoni nantoni na. Ezilalini ke ngoku apho ungekho mali kuthiwa nansi inhloko yale lali. Hayi into uthina uthe usagoduka wena. Ikhona into amengayo noba zimfuyo noba intoni na. Soze usuke kuntyunza umuntu nje upopayi womuntu nje. Mkhulu. Ngiyiva le short. Bra. Khawuphinde ucinge lento ithethayo bra. Basic needs. Mali. Noba bathina abo bantu Barongo na. barongo kwabona bra. Awunothi inhloko ngeprovider. Soze ube inhloko nje ngegama. Soze. Ngenqubo indoda usozivela beyinhloko. Jonga yabone bawubuhleli yabo uphangeli kodwa bawubuhleli phakowenu into yazi ukucofana nale computer ubungasoze uhlonipheke kwakumuntu wakho ebengasoze akuhloniphe ngoku nobangela ba ngoku umthandayo ayithethi nathi ayidingithando lento ayidingithando ngoku into ebangela ba akwazi ukuhlonipha akwazi into ba uyakwazi ba uyakwazi ukwenza imeans kulalwe kutyiwe uKFC kwenza kube mnandi endlini soze not nje awunosuku you earn ukuba inhloko like kuba nemali yo noba awunamali noba unentsimi noba unantoni na kodwa into ezawuvelisa imali egqibeleni ezakwenza indlu ibe warm awusoze ube inhloko Dasipha uyaphangela yena uye grand ngoku mina ngikabikho grand ngo uzaba wesi ke ngoku soze ube inhloko kuye ngokunhloko akazuba inhloko but akazuva esiza nemali akazuva ngawe. Dasipha indoni le izawumenza angabi yonhloko esiza nemali if inhloko yinhloko ngemali Andithi inhloko yinhloko ngemali. Uthini mkhuluwa? Ndithi inhloko funeka ibe nemali. Ayathi nje wani kodwa. Andithi inhloko ngemali but nathanda uzenza muncu konjani clever. Awusoze uthi uhakahaka unganzinto ungenanto ube kuthiwa uyinhloko naziphethwe nguwe apha endlini. Awu mhlawumbe like uthi xa usithi ke ngoku uhaka kuthenteni uthi okay lo muntu akasipani akanamali. Umuntu akasipani akanamali. Hood unve kahle. Ungayenza lonto uzawuyenza but ungabatya abantwana bakho batyayo besebenza ungasebenzi kodwa yazi ba lamntana uze nje for iservice akakuthatheze umuntu oserious. Awuyonhloko ngumsila kuye akanangxaki nawo angakuthamba nanini na
akho nto uyenzayo awumniki drive awuna drive I-drive yi-sex drive nje. i-sex drive yokubhanxa phelele apho kaloku Kanti awuno- bathini bra? awunokwazi. Bazayicacisa. hayi abantu bayayazi uyisina kumntana ke ndijonge uba kwenzeka ntoni apho kuTikTok. Okay. Kutheni kunje? Yeah, who the choice yakhe. Okay. It was never about the car. Oh, basathetha. Basapha. abagqithile bayehla Oko ngegama. Mana bathethi ma. uyabuya bayava bayathetha Ka ufunde mahotela. Yho. ifowuni yam niyabava bayathetha bayaxelela awukwazi uba yintloko ngegama uba yintloko nje yomsuzo sanuthethelele into ezingekhoyo mani nizintloko zemisuzo nina kakade Asithetheleni into engekhoyo kodwa kurongo ukuthi i-provider ngemali ukuze ube inhloko funeka ube i-provider xa ungaprovide therefore awuyonhloko. That means mos nentombazane ngayinhloko mos ekhaya if Xa ingemali lento. intombazana sozibe intloko yethu ngenxa nto Yintoni inhloko? ya xa intombazane ingasoze be inhloko ekhaya intloko yindoda isoloko iyindoda intloko yabo but xana indoda ingenazo i-means of izimali ayontloko leyo yantsoke nanku uThombi uthi indoda enemali inhloko leyo uba wena uyindoda engenamali awuyonhloko Aqonda khona umjita onoyivuma loo nto. nawe nje ubra umkhuluwa nawe ayithetha ngamatsheru uba hayi intloko funeka kube nemali. nangu ngwakho Umjita akazovuma yena uba thini ngithi nawe ngwakho awuvumi ntoni hayi ungazisikela enqatheni kodwa uzuzazi uba awuyiyi inhloko sentsho noba unothini asoze ube inhloko mani ungenazo imeans Umvela utathe. ndiyamavele inhloko yindoda enemali bandi indoda namali awuyonhloko bandi intombazana nemali awuyonhloko soze intombazane ibe yinhloko noba seyithanda yintamo intombazana yanemali ayabi namali noba inemali noba ayinamali yintamo yayintombi right yayintombi wrong ohlala intamo Okay. Intamo. Okay. Ndibuzo kwesibini. Intoni inhloko? I-answer ke ngoku ngase ingabithi ingathi answer makubekho into ethile ngase ke ithi inhloko ndobeka imigaqo. into ethile Ubeka yabo. imigaqo. Yabo. Intloko le. Kucaca umzi ukhona kukhona into khona like inhloko. yabo. like indastimba imade umzekelo umfazi wam wenza i-500k ngenyanga mna andiphangeli ndilungisa indlu ibe i-structure sendlu yo andiyonhloko yelo khaya yo hayi ungutrayifina walapho awu hayi ungumgodo kahle Wo. yo yena uyaphangela ubhebi wena uphangela ubhebi wena uyathayela uyaclean uyamopisha ufika uphekile fika hayi yo hayi Wo. wo Ngase kubekho intoni inhloko man. aba bantu bayathetha wo Bathini? uyi-house husband wena sentsho awuyonto mani soze ukwazi mani Ilady elitsho. naba Ngamalady la ngamalady la chopper. awunokwazi mani yo so okay Intoni inhloko? akayide ichaze ndikuxelele inhloko yindoda enemali eprovidayo for indlu yayo noba ubhebi uyaphangela unayo imali uyaspana uspana ngaphezulu kwakho kodwa if nawe Without imali ayonhloko. uba Without imali indoda ayonhloko.
indoda without imali ayonhloko ayonhloko leyo aba uyindoda engenayo imali ayonhloko and uthule ku relationship kono noyithetha noba uyathetha uzovakala noba uyathetha uyayiloza uthetha nje uzazibona uphinda into enye babe ndithe wena uzufika aba ngo6 aqonda ubambene lo utheni ngofuna undilawula tatam hayi sikuvile sikuvile but andikaxoli kule ndaba yenhloko andiyazi inhloko ba yintoni xa usitsho ke ngowena usithi provider bra simple aba bantu bathi yini wo Usiyeba lo msindo mkhulu. kaloku tathi Nabo bantu xa bengqinelana nawe mna ndiphikisa wena ne bona bangqinelana nawe ayithi ba right kuba bengqinelana nawe Bawuva iBuddhas bazithini zona nazi ayibhudazi ziyathetha ba khona ungathethi Ungathethayo. yo hayi nina Brazil okay kaloku nitheni okay hayi Brazil nitheni nini niqhumane izinhloko xana nini hayi Brazil you hey yo hayi yo yeah ukuna uhlahla uthi wamtiriri wendoda lo ongaphangeliyo Ayikho grand lo. ayikho grand lo we. baba nabangaphangeli babizwa ngolo hlobo Ayikho grand lo we bra. Ingathi umuntu oko waphangela. Camago imagine ingena njani emntwini ongasipaniyo lo ima bawuhakahaka funeka le nto uyithathe ngehlobo bakhona abantu abangaphangeliyo akenzi means akathengisi Avon akenzi nix khondo umbonayo ba uzimisele kuyo uzaba inhloko kaba lo muntu uzaba inhloko kaba Umsebenzi dasithepha. amaku yayale we ipersonal Ayikho personal. awusebenzi Ewe but uyasebenza imali ozenza zinkulu okay. so ayinando yoba awuno wena ungayiyo phofu inhloko mana ngathi ungayiyo yiyo wena inhloko eyakwindaba straight nawe ke mahotel because niyazama niyabeta niyapusha umuntu oyingxaki umuntu oyindoda mna sawunathekile wata andonhloko wata na drive the only thing oni good kuyo ibhedi kalonini bangaphangeli Uyintoni xa unjalo? eh Xa ukude ebhedini uyinto? u sex slave kwaye u sex worker Ubhatala ngantoni ke ngoku sex work? ngalento uthi baby uzundiphathelini into noni In the Colgate. baby uzundithi baby unesibindi kwalonto manje usithi baby wo hayi usezawunyiswa ngulo baby lo intone okay jo okay kame ne ndifundi comment yo kaKhusta apha yabo uKhusta uthi le Hotman yona xa inoba inhloko phako kwayo emzinayo okay ya emzinayo man stretch la kwayo lo Hotman yona xa inoba inhloko pha emzinayo ingena mali izovakala intetho yayo ayivakali into yenze bayingavakali kube engena thoya umameleki nasebantwaneni Baninzi abantu abanemali but abanangqondo. abavakali Qolo thina asuka haya. sisithwenge 1333 ninganidibanisa into zingadibani hayi ngiyabo ke ngo niyidibanisa phi ke ngokuloweni ithi kaloku sithi Nina ni-emphasize inhloko nemali. Uyakwazi uba nemali but ungabe yonhloko. Njengawo othe intombazana sosibe inhloko and also akhona amajita ubona uba unayichweba but hey phi njani baphi kwi relationship kaloku lento sithangayo uyazela bi relationship yakhe no baby wakhe wena okay nina xa nisithi ilizwi lakhe alivakali niyazelaphi uyazelaphi i relationship yakhe no baby wakhe wena okay tip. So bonke abantu uthi abasonhloko uyazazi relationship zabo no baby babo. Aba bangaphangeliyo kodwa umfazi uyaphangela. Uthi abasonhloko uyazazi relationship zabo no baby babo. ndiyazazi Uzazela phi? Camago uyaya okay masidlule imali we
because niyacaba uba anizimiselanga uyiva le way sithethayo. So which is if Ilizwi lendoda nemali, uthi uOvayo ilizwi lendoda engenamali alivakali. Nyansile uyayiloza ungathetha uthini noba unothetha uthini as long usister ephangela wena ungaphangeli soze ucimbe fast buza uthi hey baby hey makuthi uyaxoka soze andiva yena akanoza nemali 5k. I wish beningazama ehlobo benizama ngayo. I wish beningazama ehlobo benizama ngalo. 50k. Otherwise benizawubona ngeseningenabo kwabo bantu ninabo. Akekho umuntu ebenohlalela nina. Tasipa bra kukho abafundisi abangaphangeliyo bra. Uthi kukho abafundisi bayabhatalwa libandla. Ndiyaqala ibandla. Abantu basebambalwa. Abazinhloko ababantu. Hey. Soze angabinayo the minute ungabinayo iplan yokuzama uze nento asoze umameleke. Ndiyayipheka kaloku into uxola kwebandla kuzathi kubekho into ansika. Masiqedeni bra. Siqhitha sisithini? Sigqitha sisithi Umfundisi uthi decide ngoku mna ana grade 12 ndiyazi ba akho into inosebenzela in terms of isipani therefore manivula ibandla ndishumayela ivangeli kabawo andiyonhloko engo yela kuthiwa money is power pha qha yeva time will tell because kaloku kuthiwa inhloko yendoda nguYesu akaphangeli uYesu bra there must be another come sigooglish inhloko come Izawuphuma. akasoze ngabe uChatGPT akhonda ngayaziyo zawubuza ba inhloko yekhaya akusizi uthi uyive indoda isithi baby lento ndingaphangeli lento undiphathe ehlobo yeva soka mara nina nani niyenza mnandi le way nje otherwise niyayazi inyaniso ithini nyani inyaniso ayayazi wafethu uba ikuse akho mntu onoba serious nawe ungasipani ungenayo imini So singabikho man into yenza uba ube inhloko beside imali. yintoni ke mfundisi wami Naku sicela igooglish. uyasokolisa Timsaloda lapho Mamela bra kuthiwa being the head of the household generally means being the person who has primary responsibility for managing and supporting a household. This can include making important family decision or household decision. Lamigaqo benthetha ngayo. yes imake phika khambe ngiphile Providing- uthatha uthi pause ndicacisele Okay. londo leso ithethile ithi nguwe othatha i-decisions sometimes zalapha endlini nguwe obonisa jonga awusoze ubizwe kwasemithingini yakowenu ungasipani so awusoze ube nayo i-chance yoba uthathe ezo decisions xa ungumntu ongenanto Sufaka ba naphina ndithela endlini Imake jonga ndiyitshama yalapha nendinemali ndinhloko yelikhaya. Ndiyancila. Ndithi ke ngoku mna mhlaze naze nasweleka ndifuna unyanam lo ube inhloko yelikhaya. Akanamali. Ndifuna unyanam lo ube inhloko yelikhaya. Uqhibile. Akanamali unyana. Uqhibile. Manje nofake ngoku ngomso akazuba inhloko. kaloku ezi mali zakho ziwela kuye right Asithathiba lo. immediately ezitshagqibe yinkunkuma yonyana lowo Akusenhle expiration. immediately hey masigqithe mani le way man Akuchitheki Tasiba bra. Akuchitheki bra. nose kube thufu ekseni Okay.
Okay, kuthiwa providing financial support Aya. or managing household finances. yeke Mamela, inemali Sipho kuthiwa providing financial support Eke. or managing household finances. Ufakisa nemali. Ufakisa nemali ayinike mna Manage, mntwam ayibonile. khawumanage apha. ungayenza lo way kuba uzabe uyilo hebehebe leyo uzabe uyinikwa khawuhamba ngothenga igrosari wethu Tatip. uzawuhamba uyothenga Tathi- igrosari Ayilo gama. soze ndithenge kwagrosari mna umfazi ekho Tatip siza cancelishwa. Ayilo gama lo umuntu uyalisebenzisa elo for address umuntu ongasebenziyo. uba Ayohebehebe. kandithi umntu uyihebehebe ihebehebe ngumntu ongasebenziyo ongafuni uzama oxhomekeke kubhebi anadatha yazi apha Yes. baby anadatha cela cela baby uzothi baby uzothi yabo leyo ihebehebe leyo What? engasoze ibe right tu Okay. Number 3 uthi taking responsibility for the welfare and needs of the family members. Organizing and overseeing the day-to-day running of the home. ivake kuwe wena mfundisi wami kuthiwa inhloko nenkulu there is a difference Nkulu firstborn. yes then inhloko nenkulu ukhona umahluko uba utata lo uswelekile uthi inkulu yami yiyo ezathi take over izaba njani Ayi masithi akekho Masithi ndinayo imali but nditshaya ithufu. Ndinayo imali but nditshaya ithufu. Uyayeka ke kuba inhloko. imani bra Ndinayo imali kaloku ndayithina ngayo. Uthi unembele imali nayo. Unemali but ithini into yakho na brazil anengathi ani understand qala inhloko besiyithathe sayisa Emalini. kwi relationship Sithina nge-relationship apha. nithetha nge-relationship then ubaby unemali zakhe kha uzithayela ithufu ugrand Ndinhloko. ya ungayinhloko kaloku qhunya ube right as long unemali cha. ewe silongo unemali uba uthethini So, into okay, zakho okay. zadibana ithufu yakho ithufu yakho Okay, sure. So ke ngoku le uyitsho ke ngoku uzikhanselisha zonke eza responsibilities maybe uyazenza eza yonke lanto yabo manage household yabo into ihlele emalini xa lonke unemali noba awuzenzi zonke ezo zinto. Mamela kuthiwa the term does not necessarily mean that the person is the oldest, is a male or the breadwinner. Yeah. so Utsho njani baso? so Uyayiva Tasip? hey ndiyayiva ithi ayithethi ukuba i-breadwinner okanye imale Okanye okanye umdala. umdala ngoku It simply refers to a person organized as family responsibility for the household. soze usuke ube ngu-family responsibility for the household kodwa awunanto nawe camago bakwazi abantu ngokubona into ba uhamba ngemoto bakwazi ukunika imoto zabo zange wasukuhane kwimoto nje Okay, Mamela Tasip. For example, a single mother raising her children may be the head of the household. ukhulise yedwa akho ndoda apha So uyi-single mother usingle akho ndoda single mother khulisa abantwana yikuye inhloko if ibikhona indoda ayikho imali Okay. I think okay. Inashotayo, it's because a single mother. Ushoda ngendoda. Xa ikhona indoda yeyizaba ngopho inhloko indoda. umntu wakho wena inhloko pha ku Tasip. Okay brother yabo ba sometime yabo okay u-invite man ezitime man ke zithi lento yenhloko man yabo at least sizoyazi ba kahle kahle inoni inhloko yabo because ngoku sa move on apha singayisi okoko simane sisithi sigquzulana yabo Yeah. yeah
and ixesha liyahamba. Bani ngosephelile awa? Yeah, Bani? 1 hour and 8 minutes. Bani ufuna acceptwa Tornado. Some accept. Hayi mhlawumbe uTornado nembali. Bani uTornado nombali? Kutaka. Ewe ngudaka. Yeah. Oh yes ukhona umbuzo bese ubuza noDaka. Umbuzo bese ubuza I think 3 weeks back. Uthi accept uthi uDaka. Ingxaki kofuneka si connect izawuthatha ixesha but yima kasinike sigqibe nje le party siza kufaka. Ndifuna uzabuza bakuni bras. Ukhetha loni hood uba ungabi nangalo okanye ungabi namlenze. Bendikhona ngalamini sakhe besikhethe into eyi1 thina. Oh okay. Ukhethe ndoni kalo? Benikhethe ungabi namlenze. Ngoba ngizawusebenza ngazo izandla. Umlenze ndiyamatsha ngawo qha. Yabo? Yahamba ngomlenze. Uthenga lamini uzokuchathisa ngantoni? Benibuza Daka mina. Benibuza Daka bachathisa ngantoni? Base crashes kanti. Xa kwambatha pha. Ebhedi. stop izinto. Wochathisa ngantoni? Xa ungena ngalo nengalo. Nomlenze oyi-1. Umlenze oyi-1. Ifuna uchathisa nawe. ukhetha ntoni? Afuna ke lijo, Ngikela zonke. Yeah, yimi wona ukhetha lo. Bamba. Ungabi namlenze okanye ungabi nangalo. Awungamnamlenze. Ngamlamlenze ba. Bakhona wena abanlenze i2 nje. Bathini? Bathini? Uthi bhetele ungabi nangalo. Kutsho ba uDaka uthi yena bhetele ungabi Usatsho nangalo. nango. usatsho nango khama ndizamconnect. Uzamfunqula njani namntana? Xa ungena ngalo. Mntana. Lo ngazana yakho kaloku mhlawumbe ufuna uyithi. So njo ube Bras nina tell way nijonga ngobethe ngathi ayivuki xa ungenamlenze xa ungenangalo. ingalo yenza into yenzi kuthi bhetele ungabi namlenze batsho omnye umuntu omninzi uthi bhetele ungabi namlenze. Ingalo ingenaphi? Ingalo iyozisebenza gqithi ingalo. Bra. Wena ufuna ndo? Koditsho lamntu makusika umlenze. Ingalo ngokungenamlenze ngiyakwazi ngiqhela kusuka. But ngani nengalo eyi1 kulula ukuphepha yonke into ilula and ndiza kuphula lengalo kansiwa zawuchathisa ngayo ikruneke iyothinthini kanti kansiwa ndibhalansa ngezandla ezi2. Umsiyana pha uthi hayi makungabikho mlenze. Ingalo mazibe khona zoyi2. Hey umsiyana uyatshintsha ngoku. Kodwa ngokuya wayisithi wayisayida noDaka ngalamini. Wayisithi ngokuyana ingalo iright noba ingalo ayikho zininzi into zenza ndinga-edita ngengalo eyi1 ndingafota ngengalo eyi1. Hayi uthi ucinga ngophakwa ngokuthi anophakwa. Hayi. Ewe yathi ke uthi Bathi ngathi uzakwenzani? Awuhlonipheki xa usisiqhwala. Hayi man. Ngithini ngoku? Intoni ehlisa respect ba ungayifumani. Hayi kodwa hothi awunoza ngecrashes kum. Uthi yena wena mtheni ungiqala kakubi nje. Oh ibeka ngolo hlobo yena. Uyaraka. Bakhona abantu ongababoni bathi. Uyibonile le yayihamba ngewheelchair inqakaza. Awuyikhumbula? Awuzohamba ngewheelchair for umlenze oyi1 lo ngekho. Galo ndiyayibaqula ngoyayingenamilenze leya. Inqakazela enento yonke. Usayikhumbula enento yonke. Uyabo? So wena uthi makusike imilenze wena. Umlenze oyi1. Ndithi noseningabi namlantsika. Umlenze oyi1. Nawe utsho. Namditsho umlenze. Uzawubrasha ngantoni ithanga na ungena ngalo? Kaloku eziwe usazenza njani? Bras. Zininzi izinto ezenzekayo. Zathi wethi njena phale siyabrasha thina. Uthi masa-accepte lo bra. Yo Okay. Nowinkulu le ndazana. Okay.